ជាបន្តសូមអញ្ជើញមេធាវីដាំដឹងរកប៉ាវិនីបន្តសំណួររបស់លោក សូមអរគុណលោកប្រធាន បាននឹងបន្តសំណួរទីព្រឹកមិញបន្តទៅលោកស្រីកាន់សុនដារាតទៀត ជំរាបសួរលោកស្រីកាន់សុនដារាខ្ញុំនឹងបន្តសំណួររបស់ខ្ញុំទៅលោកស្រីថែមទៀតតទៅពីព្រឹកមិញ តែខ្ញុំសួរដល់រឿងប្តីអ្នកស្រីនឹងកូនអ្នកស្រីត្រូវបានប្តីត្រូវបានចាប់នឹងកូនបានស្លាប់នៅជំងឺឥឡូវនេះចូលដល់សំណួរអំពីនៅក្នុងបណ្ដឹងខាងខ្លួនជាដើមមិននឹងរត់វិនីរបស់លោកស្រីនឹងបានរៀបរាប់អំពីមានបងប្រុសលោកស្រីដែលមានឈ្មោះចំឡាងនិងបងថ្លៃឈ្មោះអោមយិនឌូនីនិងក្មួយក្មួយតើលោកស្រី ជំរាបអង្គសាវនាការបានទេថាតើមានរឿងអ្វីកើតឡើងចំពោះរូបគាត់ទាំងអស់នោះបាទហើយមានអារម្មណ៍យ៉ាងណាដែរបាទចាជំរាបលោកមេធាវីលោកតឡាការបងប្រុសខ្ញុំគាត់ជាវិស្វករនៅតិចណូចំនួនទី1ហើយដែលពេលគាត់បានត្រូវវាបញ្ជូន ជលាចោះទៅនឹងគាត់ចោះទៅដល់កោះកបីហើយវាក៏ហៅគាត់ឲ្យឡើងមកវិញដើម្បីមើលគ្រឿងអគ្គិសនីនៅផ្សារតូចហើយពេលនោះខ្ញុំក៏បានដឹងតំណឹងនេះតាមឪពុកម្ដាយតាមមិត្តភ័ក្ដិរបស់បងប្រុសខ្ញុំនឹងគាត់បានដឹងបានជួបគាត់ប្រាប់ថាបងខ្ញុំនៅរស់ទេគាត់បានឡើងមកភ្នំពេញវិញហើយខ្ញុំក៏មានចាប់អារម្មណ៍ថាបានបងប្រុសមួយនៅ ដល់ពេលក្រោយរបបប៉ុលពតយើងបែកចិត្ត9បានប្រហែលជាមួយខែបានលឺដំណឹងថាបងខ្ញុំនឹងត្រូវគេសម្លាប់នៅទួលស្លែងបានដំណឹងថាគាត់ស្លាប់នៅទួលស្លែងពេលដែលបានទទួលដំណឹងនោះគឺពេលបាយល្ងាចចាទទួលទានបាយលែងកើតហើយទឹកភ្នែកហូរបេះដូងដឹងធ្លាក់ដល់ណាទេស្លាមប្រមាត់អីហ្នឹងហើយស្អែកឡើងក៏នាងខ្ញុំខំដើរពីស្រែ ដែលចងាយដល់6គីឡូបានឡើងមកដល់ខេត្តកំពង់ស្ពឺហ្នឹងឡើងមកដល់ខេត្តហើយក៏សុំឡានគេជិះឡើងមកមើលនៅគុកទួស្លែងហើយក៏បានជួបមិត្តភក្តិនៅគុកទួស្លែងហ្នឹងគេក៏ជូនដារកក៏ឃើញរូបថតបងប្រុសនាងខ្ញុំហើយនឹងបងថ្លៃស្រីដាក់នៅពីលើពីក្រោមគ្នាហ្នឹងប៉ុន្តែក្មួយគាត់ពីរនាក់តូចតូចដែលយកមកធ្វើជាកូនមកភ្នំពេញជាមួយគាត់ហ្នឹងអត់ឃើញទេ ចាអារម្មណ៍នាងខ្ញុំនៅតែនឹកឃើញបងប្រុសនឹងពីព្រោះគាត់ជាបងមួយដ៏ស្លូតបូតគាត់មើលថែប្អូនហើយគាត់ជាអ្នកចូលចិត្តគ្រឿងតន្ត្រីគ្រាន់តែឮសូរភ្លេងតន្ត្រីសម័យហ្នឹងគឺថានាងខ្ញុំទឹកភ្នែកហូរមានតែការសោកស្ដាយគាត់ដែលបានមិនបានរស់នៅបន្តបានយូរគេឃើញបងគេនឹកបងឯង ឃើញឪពុកម្ដាយគេនឹកឃើញឪពុកម្ដាយឯងអារម្មណ៍នេះខ្ញុំនៅតែឈឺចាប់រហូតទល់សពថ្ងៃចាបាទសូមអរគុណលោកស្រីតកតងជាមួយនឹងបងបង្កើតលោកស្រីខ្ញុំសួរបន្តិចតកតងជាមួយនឹងបងថ្លៃមិនបងបង្កើតបងបង្កើតបានជម្រាបលោកហើយបងថ្លៃ ឈ្មោះអោមយិនដូនីឬយិនដូរីសូមម្ដងទៀតលោកស្រីចាបងថ្លៃស្រីឈ្មោះអោមយិនដូនីបាទសូមអរគុណ ឥឡូវតកតងជាមួយនឹងឪពុកម្ដាយបង្កើតលោកស្រីម្ដងតើមានរឿងអ្វីកើតឡើងចំពោះគាត់ដែរទេនៅក្នុងសម័យកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យឬសម័យខ្មែរក្រហមនោះបាទចាឪពុកខ្ញុំគាត់ចុះទៅធ្វើការធម្មតាជាមួយតាតាក្នុងភូមិចឹងទៅហើយថ្ងៃមួយនៅក្នុងឆ្នាំ 77ដែរម្ដងជាខែកុម្ភៈគេប្រមូលចាស់ចាស់គ្នាគាត់ប្រមាណនឹងថាជូនឲ្យទៅកាប់ឫស្សី
ចាឪពុកខ្ញុំក៏ខំយកកំសៀវដាំទឹកយកអីទៅប្រសាដែរអីផងប៉ុន្តែតាំងពីពេលនោះមកគឺអត់ឃើញគាត់មកផ្ទះវិញរហូតចាចុះចំពោះម្ដាយលោកស្រីវិញ ចាចំពោះម្ដាយនាងខ្ញុំគាត់ស្លាប់ដោយជំងឺ có bất tài một nâng quạt slap nâng cứ quạt chư nâng dương cả tha nâng dũ vì ọt bồn bà chun quạt tên tì bẹt ế hai bê đây mà đai nhóm nâng kì bà chun tên tì bẹt nâng cứ bê đây nhóm nóm con chư tăng bì nâng tay bẹt sọc hai kì bà chun quạt tay bẹt khùng đó bê nhóm con slap tì muối chân có đà mà vinh chô cặp bẹt khùng chụp quạt bàn tay mặt đó nâng quạt nâng bẹt khùng nâng chụp bàn tay mặt đo nâng bà hai pin mà máu pi máu nâng nhôm tập lọc mà cả than bên pin nó câu nhôm sập mùi với nơi mùi bò mà ai quạt khơi hơi bắt tận nâng quạt là hô toa ngày mùi bàn nhôm lưu sâu nẹt từ pet nâng cái phèp than mặt đai nhôm bàn sập ai hay dương mình ai xong viên mà mưa mặt đai bàn nè ta dương mệt pet thế miền pet cái phía ba lại dương tới nằm khát càng nghe để cho nên ở đại bàn chụp một quạt du khai បាទសូមអរគុណអញ្ចឹងក្រៅអំពីលោកឪពុកនិងអ្នកម្ដាយអ្នកស្រីតើមានបងប្អូនអ្នកស្រីណាដែលត្រូវបាត់ខ្លួនឬត្រូវបានយកទៅសម្លាប់ឬក៏បាត់ទៅរហូតអីមានតែតទៀតដែរទេចានៅបងថ្លៃប្រុសខ្ញុំមួយទៀតដែលគាត់ធ្វើជាសាស្ត្រាចារ្យនៅសាលាជប៉ុននេះនឹងពេលខែមេសាចូលឆ្នាំហើយឆ្នាំ 77 ហ្នឹង vì có bê là nghệch mùi nơi cao tham chị bà lại nữa vì hai cột thôi anh ở thân nam chỗ ấy thì vô thân nam chỗ vì hai tư hay có ớt mình cả má cho ông luôn chứ mật phẹ quát hỏi cả má ai bê bà đá bàn tích tới vì có vô cả má nó chọn đai cột hỏi bà đá tự bật là hồ tư hay cả đình niên chồng đăng nó quát đăng đầy xa mật quạt nó miền bộ phôn quạt phư ca cho mỗi bộ nhóm chân tới kì sập rạp. Bê đại ban lưu tần đăng tha kì dục bà đây quạt tới hai bòn sở rây nhóm mỗi quạt rạp nhóm. Chà nhóm hồ tự phân nệ dung lãng xo chập dừng rệt đầy bê dục lên cao xo bì nẹ bòn sở rây nhóm nơi mọt bà lại nâng. Bòn sở rây nhóm hàm nhóm cùng ai dung cùng ai mặt đai nhóm quạt đăng quạt ca tục. Chà, bàn tay bê mặt đo tôm, đây nấy quạt nhẹ dùng bình mặt đòn. Đó, mặt đai nhóm quạt đăng á, bạt côn mùi tiết đây. Bạn xong bảo cún. Lúc thiên đời xa, ai kể xa tiện tôn chìm mùi nâng bòn bằng ca. Thế là bòn lúc xa đây khăn xuân tờ rác, nhưng mà xong ăn nhạt bình trang tạm ở cửa lòng tù rực tù. Chị ai kể xa, lê y bấy, xa, bạt sập rầm mùi xôn rầm pí. Đầm miên lệch y ở ấn xôn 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 bạch sập rầm bấy rầm bơ rồi đọc rầm muối. Chị phía xa khám mái hay chị phía xa ổng khế lệch y ở ấn xôn muối bấy xôn bấy bấy rầm muối rầm pí tớ đo xôn muối bấy xôn bấy bấy rầm bơ pí. Đại này dìm bì chmua nẹ tốt trâu dục bì tạc máu này ở kì xa nì. Nâu chmua chùm lang lì liêng tì xàm sập. Ông trái sao tốt, đã bằng hai lưu tốt tốt nơi ai kì xa nì. Lúc xa đây càng xuân tà ra nì kì chmua chùm lang nọc. Tại miền ông gặp hiếp nộp xa tốt này chút chút lưng. Ta lúc xảy thuộc khơi như ai kia xa này đã tế. Chà, nhóm thuộc khơi như ai kia xa này nâng sụp hơi đánh kì rì chú mốt nhạc xâm lạp nữ tùa xa lại. Bà xâm mạc cún. Lúc thiên nhóm bà xâm mạc nhạc bánh to cả bánh trăng ai kia xa pi tiết. Lịch y bấy xa lạc. Muối, sôn, sôn, lịch là muối, nâng lịch mùi. Đã miên y ở ấn sôn, muối, sôn, muối, pi, phẩm bấy,
Nhưng bạn miền ai xa tại Pista Mai tại 11 nơi tế. Xong anh nhạt bình trang bạn. Một tay sát tốt đã bằng hai ai xa này lưu ai răng tù tù. Xong bằng to tại một đoàn việc đồ miền tại Pi Tâm Po tế thay mùi tiết. Cứ ai xa lệch y bấy lơ cao sập đồng bay xa sập Pi. Để miền lệch y ở ấn xôn muối xôn xôn cao sập rầm bấy chật sập rầm muối tờ đo xôn muối xôn xôn cao sập rầm bún bạch sập muối hay nói không nít miền y ở ấn chìa phì xa ông khế phì xôn muối xôn xôn cao sập rầm bún học sập muối tờ đo lịch xôn muối xôn xôn cao sập rầm bún học sập muối đờ đài là một cây sọt tua đã bằng hai cái sàn đi lơ cái răng tua tua ở lúc say can sơn ra ní chỉ mua ông dân đồ ri chẳng mấy chấm số hai thà ta không lấy cái sơ sơ ông dân đồ rí rồi có ông dân đồ ní bật bạc cọt vậy cha ông dân đồ ní về nhóm khơi nên ông sắp hơi khơi đạt đồ ní trời đài số mặc quần đời xa nó không ai cả sa mùi tiết miền rụp hiệp đài khi bạn từ tu ban ấy mình ban đạp mình trang tam tu tu bàn tay khi ban pi nè xây căn sơn đà đá lục bát thiên khi trang su quạt đời xa dương miền đại lượng đài quạt rụp bài đi ta ăn nhà đòi lượng bằng hai bàn thế bạn ta kịp xem xét tiết bật lục bầm ao bằng hai ai cái sa này thế lục thiên chúng ta ai bằng hai bán về sông bình chia tạo sinh nhàn ai cái sa này chứ bạn bật sông ở quân lục thiên ai cái sa này cứ khi bạn miền để chúa đã bảo vót rụp thoát bảo vót rụp nè tô chọp khum khèng để miền lệ đi mà phải pi sạch đập bầm bay sạch bầm ai cái sáng này mình miền y bay thế cứ miền để lệ đi mà phải pi hay miền chỉ y ở ấn lệ sôn sôn mà phải muối đập bún sôn bầm bay hay khi mình miền chỉ phía xa ông khế sôn sôn mà phải bay sai sấp sai bầm pi chỉ phía xa bờ răng lệ y ở ấn sôn sôn mà phải bầm bấy cao bầm pi sàm sập để đi mà phải pi được khné cứ như vậy pi chmua ông dân đồn ni thì phổ vật từ rụp nào so mà phải mùi bạn ta này say miên rụp mà phải nét đại tế bạn xem anh nhà chun rụp bọc quạt để tập quạt bạn Menteri Rod Ban Laka Jo Aisana Chun Tu Dam Dang Rod Pak Bini. Nah saya sempat bantu teh harus thon nang peti harus saya bong thay jak saya main teh. Ja peti harus kawan. Terima kasih. Kalau ni jom semua sự nuôi tẹt tôn chỉ mui nâng phiệp ram rồi bao lục say cao ip đại lục say đang thả bắt bong bong chmu chum lang bong thay chmu âm dân đồn ni ở phục mà đai ở đây nè say côn nè say bong bằng cát bong thay từng ngõ đại phụ quạt bắt bắt bong chỉ vượt từ hai nu ta mà đo sập hai ram rồi bao lục say miền ram chẳng mạch đại cha, à rắm rắm thằng ngay nơi tận được khơi bộ quạt thằng á,
nơi hạ đôi chỉ thầm mây tài tam bất chích sai sắp chân nam ấy nơi tận được khơi con khơi nhập bụng mà đai cha cha quạt tây vọt in được bụng mà đai dương bong pro bong sợi sợi bong lo slow hay chụp bút con chẳng đấy khơi con kia để mình dụng tận ná con dương nắng chỉ bị xét dụng mật phẹt bỏ con khơi con kia tận ná con dương nắng kia ban miên trai miên ấy thì đấy cha nhâm chụp dễ ắt ca thế ban xua non ta mặt pi cứ tập này hồ máu anh được khơi con dương nực khơi dương để cập bìa nơi ta anh và bạn cha chỉ bị xét bê chư bê ấy ở miền nhà chuối mưa thay toàn khi tha ở đó mà đại phật bị riêng lập bỏ chẳng rải những đại phu ở dương ruột prà ở nơi tại mẹ ai đời sắp ngày bà sum ở cún ta cày pe lúc say bàn rui chỉ biết bị sao mai khai có hoa mà đó sắp ngày này không luôn lúc say lúc sau cà phê lúc say đại miền chúng người chư sát ở với để tẹt tông chúng mui năng ở lâm chư chạp rồi bao lục sợi đại tế cha đời nhom miên câu tôi khi nông sớm mai bờ bờ nương hỏi vì prai dương sập cái lục tầng a đây đây qua cô chị bờ lai khi nông mà ngay vì ở dương ban ai ban bay mai kịp là dục lang vì ai dương thai mà rồi mà lại tiệt là hai niên khi nhom nơi ta không bằng về khla dương từ thưa ca ở ruồi sông chập bạc vì chốt ăn ai chốt dương nơi ta bằng tây chân tây ta đó ca tháng khi nhom sầm ra ai ở thưa ca hai chục ngữ có ban nơi bản sao tục đây bài vì rừng rừng sao ta gặp bụt cha đó nhom biên chục ngữ chư có bé năng là hôn hai thưa ca có tram tật tức chênh tiêu ta lang bênh khuôn vì ở đây dương lang thế nơi toa ta chọc đo mang bà vì ở dương lang là hai khi nhóm nơi bần xó chung ngư gặp bè bà viên nâng chương đai rồi ngay đến nơi chư khlang đứng chương hai đứng đai bà hai chìa mà khai muốn nhóm đào ở rùi mà khai đào ở rùi bà cả lá khai tầm bàn đào bà răng rùi chìa bà phong ấy phong để cho nên rồi ngay đến nơi ta chìa bà khuôn là hôn chúng ngư bắn sao bị độ bọp nâng màu. Bà xong mạc quân lúc sử dạy. Chúng ngư khi nhầm miên trâm bật này tế lúc thiết khi bạn ọc xong lúc hai bạn. Xong mạc quân. Ốc quân lúc mì thư vị đàm mạc đăng rọt bạc bình ní. Chị mần tó xong chơi lúc bệnh nhá miên xong ngư lúc đàm mạc đăng rọt bạc bình ní. Lúc miên rạp bệnh đọc bạc bình ní. Xong chơi. Merci, xong ọc quân lúc thiên. Chúng đẹp xuống lúc sợi đàm đăng rạp bởi ní khi mình chúm nôn, khi mình xuống nôn mà chúm nôn tốt xuống lúc sợi tăng liệt mọi cả giả lại xạ bởi nhá. Chia đầm bốn khi em chong xuống lúc sợi ẩm bì xa mà chất cửa xa là bỏ lúc sợi đại trời bàn chập khuôn rư có bạch khuôn bằng tay mình trời bàn nôm mọc xo mọc hay mùi thì hốt đôi chìa hộp bục ở bỏ lúc sợi chúng can vắt khiêm trang đang tham muôn thằng ai chỉ đọc bằng pi mê sa cho năm chật sập rắm ta quạt miền một cái bò vậy đấy cứ quạt với cả ao bờ bò luôn nói lời phnom penh như cái dạng mình cha muôn chật sập rắm ở bục nhom quạt phơi cười quạt phơi cả phơi cười nâng rọt tạc co tật rọt tạc co men thay tật Après 75 ក្រោយឆ្នាំ 75 តើគេតម្រូវឲ្យគាត់សរសេរប្រវត្តិរូបទេហើយបើធ្វើនោះតើគាត់មានបច្ចៈមុខងារគាត់នៅក្នុងប្រវត្តិរូបនោះថាធ្វើអ្វីដែរ cha khung sật bộ đại niên khi nhóm rốn nơi nâng về bật ní ọt bàn ta xe bảo vật rụt tha phư ấy tê có bật tay nơi khá nóng ai ta pro cứ việc dọc tới riêng sâu dọc tới bạch bạch ơ sơ
sưng cục nia pro nơi sa tại nhà mù lực than đấy đầy vì ở giờ tới ở tại nhà tham mây pro vì bỏ mồ tới mà đong buồn pram nè bị bệnh nè là hốt Est-ce que vous savez si... Lúc đừng thế thà... Khi mà... Cả hôm nó còn đừng thà... Bục lúc... Chia tay tạ... Mình trai ruột tất cả thế... Lúc sẽ đừng ở bì rừng đừng thế... Chà... Ở đừng thế... Bạn tay nơi ta vừa dọc tay chân... Quant à votre beau frère. Chú, bon, thay đổi bà lúc em thol, lúc ta gọt thư ca nơi xa là chung phù vôn chìa xa xa chá hay nâng nơi bốt tì cạp chìa lại. Chân lúc sẽ đừng thế thay đổi bấy bàn chìa gọt thư bàn khmai khó hôm chạp dự tư xâm lạp cháu. Chà, bon, bà rô nhóm gọt chìa mà nước trọng là hai gọt bà trọng đá thạt phư cừu bằng riêng. Bạn tay nơi cả lại trong nơi nước nhạc đam và lại nhạc độc xí ấy có video tới đây ở pro. Et votre ma... Chô, bà đây lục sợi, nơi bê đề kê chạp khuôn nơi khai cả nhà cho năm chất sắp rộng bí nâng. Lúc sợi đăng bị mù là hai chạy lẽ thế thà hai đời với ban chìa kê chạp ở đây lúc sợi nữa. Chà ọt bạn đăng mù là hai đời chạy lẽ phóng của nhóm nơi bài khí nế quạt nơi con chả lạt quát hay nhưng nhóm cổ bông tại con chư nơi tam bẹt bài khí nế dũ ọt đại ban chụp khí nế bài chìa mặc hai. Est-ce que vous avez... Chớ cởi mốc, lục xây miệng đăng thế thà kì chặt tục bởi đây lục xây nâng thà chìa khăn này đã bọc mai cơ hôm. Chà, vì muốn chặt dưỡng vì chờ chào thà dưỡng khăn hay vì chặt tới lưu sâu thà vô tật tục nâng cọc cơ. Vô tật lột đàm liên sâu nâng cọc cơ. Hồi công ấy có nhóm sân khơm thà vô đây nhóm nơi đá còn ta tư trông và chọc nâng. Miền nhạc đánh kia rùi bì cọc cô nâng kia nì dễ thà bì ngay dương bầm bơ nhạc kà ra nâng. Việc bật phía tục chân vì chào cổ rộp bài xâm lạp nhạc đánh nơi khung khen nâng cọc cô nâng. Bàn nhóm đăng thà cho bà chí xâm lạp ở hỏi bòn hỏi nâng bà đây nhóm ấy nâng. Khiêm sôm an nư bịa sôm tăng khluôn chế đăng đăng rập về ni rập bao lộc sấy cứ ở bấy sa sai sa pram muôi chật sập muôi chế bê sa bờ rắn sôn sôn pi pram sôn pram pi pram bấy chế bê sa khmai sôn sôn pi muôi muôi bấy pram buôn pram chế bê sa ông lễ sôn sôn pi bấy pram buôn pram pi pram muôi pi khinh sông đỏ sáng nơi khai cả nhà cho nằm chặt sập rầm pí cửa xa khai nhóm nơi sao tại khai nhóm côn pí nè anh đang khám môi xây mạnh nè hay ông ca khám ai có hôm bình chôn từ có tực vil nơi khai nông sọc lệch prám cả lại nâng cứ chỉ cả lại ô brông cô sang sạch trây mềm mái nâng côn khiom hay nâng nẹp xe tiệt nâng có trời bàn chặt tục thà chiết bổn quân khăng đại trời ông ca cầm tay cháu hơi trời kí cướp cường nâng bẹp đôi chiết nẹp tục đài xong mình chọc ca đỏ sóng nơi bên đại lục sợi sợi thà lục sợi nâng chiết bổn quân khăng
Lúc xảy ra trong mình này thầm mạch đấy, hay ta cả rốt nơi có tục vấn lắm, mình sắp hiệp dạng đôi mạch đấy. Chà, bên này có trong chân năm chất xâm bớt đầy việc bằng chùn ta có cơ nâng. Xảy ra hơn, hay nâng con tôi nâng xuất tài nhạc đầy việc trời dọc đầy tư. Khi thà dương nhạc vẹp bộ ăn chìa bộ bộn rồi bọc mà nâng. Giờ tất đó có nâng việc thư bà mà xa tiền. Vì ở dương thư ca thông ngôn đôi chú bó tầng ơ. Mình ca chua rồi. Tụng đợi nâng dương thư tầng ơ làng vinh nâng. Ca nghe cổ rụp sọp nâng hai viên bằng ọt à hà. Đòi viên bộ bó. Ăn cơm cổ rộp hai nâng bẩn lật. Khân nông nốt mình ca sạp tràn. Mình khâm mê tràn. Chà ấy có sạp tràn và xa tiện. Vì cháu thay dương sọt bộ bốn câu nó bó khâm mang nâng. Vous avez dit ne plus avoir. Lục sợi tha lục sợi ở miền ban đầm nâng pi côn rồi bảo bong rồi bảo lục sợi để mua châm lang nâng té chấn cày mà tiết nữa ta lục sợi thọp chuột côn bảo quạt té. Chà, ở đây bạn chụp con quận sao nhóm đà rô rụp thọt nơi tu sài. Nhóm tới tu sài bạn bày đoàn đà rô mới rụp thọt ọt khuyên. Hồi rụp thọt bóng pro nhóm cục bạch ở đây bóng pro hỏi bóng sài nơi tu sài nâng. Từ mưu bán tí đoàn, tầy lực tí bấy bạch ở hồi lý rụp thọt. Rụp thọt mấy của ọt đây đang tình lần đấy chà. Dans le document ni knong aikasa d 22/18/5 chi pravat truk robas neak tuh aom yin doni ke banchak tha kwat chou so 21 keu tuol slaing ke mo keu mo pi so 21 kho keu na tngai ti 8 khae vichika chnam 1976 đối với ta khai về chỉ cả năm chật sập mùi nữa, thì biết tới khi này, ta nâng pe đại bong thay, nâng bong say đã bao lục bát khôn nâng thế, đối với nơi khai về chỉ cả năm chật sập mùi nữa lục say chạm tha pe nâng hái đại bong đã bao lục say nâng bong thay tới bàn cái chập khôn nâng rồi còn chập khôn nâng muôn nâng tiền. Đăng môn đá đăng tha vì hai dương ở làng màu phân bình với nước xa tội. Có phần tái ở đại bản đăng tha vì dô tới tu sài ngay nà ấy ná. Tòa phê dương bài nâng đăng tần đăng vì ở bục bọ bóng sài thạc công quả sạp tu sài. Bạn nhóm làng mất sài chú yêu rô mưu tới khơi nước tam sập hơi. Sập hơi nâng miền chú bố miền ấy châu tu sài ngay nà. Sầm lạp ngày nay ấy nhóm bạn khơi tam sập hơi nâng ấy. Vì đây có chập ngày đi nâng nhóm ở bạn đằng tê. Justement pour. Đâm bây bệnh trẻ bạn chấp hàm bì kà bạc đi chạy ní. Cứ miễn ai kia xa để kê bàn bằng hàng chút lục sợi đá. Ai cái xa ở bấy xa là bài xa pra muối xôn pram pí chỉ bình chi ai cái xa xa mà phê muối miên trầm nón chương tha nẹ tốt đại trời dọc bì phân ai kì xin đi nơi ta khám ư thường ai tìm mà phê khai công phé cho năm mà pram pram muối chất xa pram muối chỉ bình xa ông lấy nó hai chúng tôi đã bong lục sấy nó cứ nơi tổng bộ bắt đầu hai chúng tôi phải xa khám ấy cứ sôn bầm bay lục sấy nhẹ bao thế nó về là cây bình chun bong lục sấy bị ta khám ấy mà nó tăng bị khai cùng phe cho nên mà bong bầm buồn rồi chặt sập bầm mùi rồi nó. Chà,
nhóm tập khơi đá nhà bà đặt tha video cho tăng pi khai công phe để cho nên là giả pe bảo mãn khai nó việt phượt bạp dương phượt bạp quạt nó cá nhóm nơi bằng liên chân đá bằng liên đó thì đồn cắm cục tua sải đặt khơi đòn nụ sai với bà hai chị bong dương việt phượt bạp chân đá là hai trong bằng liên sơ ắt cá đó cả lại nước tập này hồ đặt khơi đặt quạt bạn tai cao chân nam nóng ở toàn đằng thắt chập bạc quạt sập phong mà tụm đằng chập bạc sập cào ấy bị chật bầm bùn đi đai y a encore d'autres miền ai cái ra xây tiết đại miên này không sống nằm rưỡng có bàn tay và hai chị miên ai cái xa mũi đại thưa ở đây nâng ông chung chú đã chạp bài rộng nó cứ ai cái xa ở bấy là bây mũi bàm bây bàm bí đây mình chị ông bí ca bảo chát cầm tích ông dân đồ ní cứ ai cái xa nó mình chung nóng chuyên thả bằng chi nè tốt đại tội bàn sầm lắp nơi thay tìm mũi với chị ca chất sập bảo mũi nâng từ đó thay tìm tập rắm với chị ca mặt bôn trong bôn rồi chất sắp ra mùi chưa bây giờ không ai cứ sơn sơn trầm bay trầm hai chúng mua ông cho nên nó có miền này ai cả sa sôn sôn bầm bay bầm pí buồn buồn sôn buồn chỉ biết sa ông lê đa cái này lại riêng tí đập bầm pí miền chúng mua bong thay lục sấy để cái đã tham mộc pí so mà phải mùi khô cứ hai chữ mộc pí bơi so bầm buồn đó bao chầm láng chiên cho là kí sinh lý cho nó cứ khai nơi hai tỷ bồng bảy khai bị chia cá chặt sập mũi hai cầm tích nơi hai tỷ bồng bốn bị chia cá chặt sập mũi số mình chọc cá đỏ sáng này ta lục xây đằng thế tha bong thay là bong lục xây nắng co quạt nắng các phơi cá khang akisani đôi chia bong pro là bong lục đá cha ọt đằng phong bạn tai đằng đai tha vô bàn mà thằng ấy sai làm bàn bia sầm lạp nhưng mượn đằng đai bà bong pro video mà du khai vì nơi chợ phượt bà xua sầm lạp dương tai dương châu say nâng bong pro bự bong sấy quạt chập sầm chẳng sửa mình xây việc bàn việc thử bạp bàn tràn ấy thử bạp lang ấy bực bóng pro nơi dù merci madame la partie xong ổ quân lục sử dây làm một nâng rập ở bên ấy bài bàn tràn tên nâng xung nô rồi bạc nhóm lục bật thiết nhóm ổ xung nô hỏi ổ quân lục bì nhá kìm to xong chơi anh lục mì tử vi gặp lấy cái lục thôn chía làm mì xung nô chung bố đàm đang rập ở bên ấy លោកមានរយៈពេល15នាទីសូមអញ្ជើញមេធាវីយើងខ្ញុំពុំមានសំណួរទេលោកប្រធានសូមអរគុណលោកមេធាវីកាពីក្រីលោកគីសុផនមានសំណួរទេបាទសូមអរគុណលោកប្រធានក្រុមមេធាវីកាពីកាពីក្រីលោកគីសុផនអត់មានសំណួរទេសូមអរគុណសូមអរគុណលោកមេធាវីជាចុងក្រោយនេះលោកស្រីកាន់សុធារីតើលោកស្រីមានអ្វីចង់រៀបរាប់ថ្លែងពីទុកសោកវេទនាជាចុងក្រោយដែរឬទេឬក៏លោកស្រីមានសំណួរអ្វីចង់តាំងសួរសំណួរទៅជន់ជាប់ចោតតាមរយៈប្រធានអង្គជំរះគឺតាមរយៈយើងបើសិនមានបំណងដូចនេះសូមអញ្ជើញចាចំពោះរឿងទុកសោក
bay sầm nó bị độ bọt nó mà nhưng khi nơi ta tội chất chư chất nơi ta tức phân nệch bên nàng đặc khơi việc phụ ai dương nơi ta cầm priêm nè anh chà phụ ai dương chư chạp nhóm sông miên sầm nô su tha ta ở bốc nhóm bong nhóm đây nhóm quạ miên cầm hỏi ban chỉ video tới sầm lạp đòi sa hai khô khơi bay sai dạng đi sầm nô ti mùi sầm nô ti pi sông su tha ta mẹ đặc nôm cầm pu hai mấy co cầm sạ mà lẽ mình hiền bị cho một tật tua qua cà bật nực nong ca cặp sầm lạp giang đường kia bay sai đi cha chia sầm nô niên nhóm hai niên nhóm sông sầm nôm po muối ban đấy lục bát thiên làm đằng ra bạn mình miên sầm po sầm nôm po vậy tới cha nơi khang khai cầm bung sư niên nhóm cả lại nơi vọt bề phnom nắng miền thiệt miền lìa các ba tràn cả lại bồi chuẩn đi than nắng việt cha tụt rôm nhưng khi chúng chọn ao chọn sông ao chua chua liệt chậm sát ba cua chỉ ti cột lang vén hỏi chọn thưa chia phần nào lại mũi đầm bay đầm co ai cả xa sự phơi rương rai nước nông độ bọc cam chia chia thập tài nắng đầm bay ai mê chấm đoan cào ai bạn đằng phong bị buộc mày ăn nương ấp đằng hay ấp chứa, cha bê nhom ban ai xa pin đi tới nhom vô đạn nơi bản nà lại nơi chia lại buộc mày ăn nương cho chặt mưa đó cha con sa ăn nương nhom miên sầm đầu po bản nương cha ông chùm rẽ xôm chùm riệp lục sợi đam đằng rập pin rập bạn ni tha rốt đỏ pin ni chúng chụp cháu nơi tai an ở vọt sức nơi sinh nghiêm mình lại tốt đọc đài hãy ní xôm lục xoay đàm đăng rõ bạc ní triệp ông chung mẹ ô cun lục xoay căn sụp thử ra sau nà ca sát đập sẽ đầy thay riêng rõ ông phí giá thang phiếp tục sau quý thần ní nâng giá thang phiếp xa nạ cam để lục xoay ả áng thả ban thật thua rông nơi khăn rõ bò cam bởi chiếp dịa thập tái bẹp con ông hát bằng tí xoan sốc xoam phây mũi bán đo tìm chạp hời lục xoay ai xâm rạ ban hời xong chưa chi mình đó từ từ ní ông chúng mày á đừng thưa sau nà ca sẽ đáp đây thay người đi rập tục sau vì từ ní rồi bỏ đàm mà đăng rập bảo vì ní mùi tiếp đại minh là hà sơn niêm p thi ccp mười quan hà sập một tay rập ba là ca anh chơi đàm mà đăng rập bảo vì ní p thi ccp mười quan hà sập rùm chúng mũi bộc lực ông ca tpo lục buôn lùm hú một căn cái lạnh rồi sẽ cam cho phu một ông chúng mày
សួស្តីលោកតាមបណ្ដឹងរដ្ឋប៉ាវីនីតើលោកមានឈ្មោះអីដែរ ខ្ញុំកើតនៅខែឆ្នាំដែរដែរសប្តាហ៍ថ្ងៃលោករស់នៅកន្លែងណាដែរ ពុកតើមកអពុកម្ដាយមកកើតរបស់លោកឈ្មោះអីដែរអឺម្ដាយមកកើតរបស់ខ្ញុំឈ្មោះអពុកឈ្មោះចាសានម្ដាយឈ្មោះនាងកានស្លាប់អស់ហើយស្លាប់ក៏ស្លាប់អស់ លោកប៊ុនលំហួរលោកទាញមីក្រូហ្វូនគាត់បែរមកខាងនេះទីដើម្បីគាត់ស្រួលមើលឃើញភ្លើងក្រហមហ្នឹងហើយលោកមានកូនប្រមាណអ្នកដែរខ្ញុំមានកូនពីរអ្នកស្រីមួយប្រុសមួយអរគុណលោក លោកចៅឃីមក្នុងនាមលោកជាដើមម្ដងរដ្ឋប៉ាវីនីក្នុងសាវនាការនេះលោកអាចថ្លែងរៀបរាប់ប្រាប់ដល់អង្គសាវនាការស្ដាប់អំពីរឿងហេតុទំនាក់ទំនងទៅនឹងបទប្រក្រតីដែលត្រូវបានចោទប្រកាន់ទៅលើជនជាប់ចោទទាំងពីររូបលោកនួនជានិងខៀវសំផនដែលបានប៉ះពាល់ចំពោះលោកក្នុងអំឡុងពេលនៃរបបកម្ពុជាជាធិបតេយ្យដែលនាំឲ្យលោកប្តឹងសុំតាំងខ្លួនជាដើមម្ដងរដ្ឋប៉ាវីនីប្តឹងទាមទារសំណងជំងឺចិត្តនិងជាសមូហភាពពីជនជាប់ចោតនិ
khang riêng cái xong phải rẽ rồi phải chật những dịp phá bị bạc đời to bị bọt ở cớt chia phía sẽ là cam to luôn những bán cao nguyên phức và cót một tuổi bạch bọn đi ông nhìn xuống bảo vệ tư ca tới giá mình thì mình nó mục đàm ở đằng rọt phạm mình ý tăng xuống nua lứa đàm ở đằng rọt phạm mình ý rút đi xông chơi xung gặp lục bát thiên lục sợi chạy cấm khiêm xung anh nhạt lục bát thiên anh nhạt ỏi lục mệt vì kim men khí su xung núa từ lục đam đăng rồi bên đi chạy khâm xung lục bát thiên anh nhạt xung chế lục mệt vì đam đăng rồi bên đi bát xung ở cún xung gặp lục bát thiên xung gặp ông sai văn ca tăng mưu chúng ba ta cầm mình khí chi mê tử vi này cầm mê tử vi khuyên bì môn khuyên prom đàn bà tê bà ráng ở lâu dương nơi nơi chỉ cầm mê tử vi đầm nàng đàm đắng gần tại đô chú mùa ta chỉ cầm cà phía khách đây khuyên prom đàn bà ráng hay có chi mê tử vi bọc lục bú nó khăn ông sở nông rương sôn mùi phóng hay nâng bật to mà khăn ông sở nông rương sôn bì nì phóng bà ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងនីតិវិធីនេះខ្ញុំសូមតាំងសំណួរជូនលោកពូដោយខាងក្រោមដោយតទៅបាទសំណួរទី1ខ្ញុំសូមសួរលោកពូថាតើលោកពូពេលដែលមានការនឹកឃើញពីរបបខ្មែរក្រហមនេះតើមានការឈឺចាប់ឬក៏មានកំហឹងអ្វីខ្លះចំពោះរបបនេះដែលលោកពូមានកន្លងមកបាទ សូមគោរពអង្គប្រជុំសូមគោរពអង្គជំនុំជំរះលោកលោកស្រីព្រះរាជនាអញ្ញាលោកលោកស្រីមេធាវីជនរងគ្រោះគ្រប់រូបព្រមទាំងសាធារណជនដែលមានចូលរួមតាមដានសាវនាការនៅពេលនេះថ្ងៃនេះខ្ញុំមានកិត្តិយស
chưa tìm một phút đã ba sa la nằm bông nơi ông phải chung chùm rừng chùm nè vì chùm anh khăn ông tổ là cá Campuchia ban anh nhát ở khi nhóm ban màu kịp rệ rộp tục về tình yêu tục sau về tình yêu rồi bỏ cổ xa khi nhóm chùm phố cá bắt bông chì vết rồi bỏ ở phục nhóm bông ôn pi nhạc chia biệt xe bông chào xe nhá bông pro chào xe nhá khăn ông rồi bỏ bỏ lại phụ xa đây các bạn có hôm cá tục sau rồi bỏ nhóm viêm miên đập mũi tim môi cứ ở phục nhóm ban slap tàu nấu cho năm ở mùi quán nở con miên là dụ chết sắp ở mùi cho năm ban chư cho người được chiếm các ban slap thưa cá thuần bò đi phong mình cục quán miên cho năm ở kiệp bạc là slap tàu cùng cho năm chết sắp ở mùi nằm ở đông ở sọc cùng phong chơi ai ôn pin nhẹ tiết chào sọc dún nâng đây niên cầm ván chia con sờ lát mình đang slap nó tin nát thế và hai slap nó trong cho năm chết sập một quan và muốn nói chết sập mùi chấm phu lục trà xanh cất ban từ lớp mọc bọn miệt từ phong vinh trong cho năm chết sập rắm ngay đọc muốn khai đọc pí ban châu rùm trong cá ốp rôm chấm mùi mịt đòi tới tiết chế chán nấu đào khai cả đa cho năm một quân của muôn rồi chết sắp mối ông ca ban ăn nhá nói quất rồi xây dựng một màu phía dưới quân hỏi một tam quân nấu trong cái tê rồi màu ông ca ban bình chung quất tàu làm bọn kháng cá cứ nấu sọc xuống đào khai xây hạ chết sắp mối mọc đào quất bữa ban mà đào còn lại ông rôm xây dịch cách cục rong đòi cơ xuống cá bò tê đại miên bích văn pini chia bờ thiên quật chia nụ bờ thiên lục hao nằm hông nâng lục xoay bờ rì chia sa ma chức đo khai công phe một quan phẩm muôn rồi chất sầm bơ ban mật đòn cá co đập phẩm muối bằng tập bách ông cá nấu từ thưa cá ông rom oi plap đô cùng đất viết pí sừng cung cha mau sừng cung mau nâng cùng đất miên ai cái chân tam chia pol pot tam chia pol pot ở chập chập xây đầu nít chia dùng từ tam để sao phep rồi bỏ để đứt hơi nâng chia ai cái sao rồi bỏ quất cứ thay chập pol pot ban ở chập chập xây đầu khai bị cá chín năm một pon bầm muôn rồi chập sầm pel hơi hơi so một phi muối trai chmốc cho xây tàu chia chân xuống hào sán bồn đúc cà rũ chất thật sát nâu khăn ông mình chí vì pro đòi xa tại chào xây chia mần lúc đó là bay bánh đầm bay chia ca bật băng này còn ra chiệt khăn ông bê chắp đuôi ra xa ôi quật túc đòi lại chun bay quật tức chun tức bay xòm rôm nâng coi còn lại đây xòm rôm chong đức chong song quân đồ quật anh chia chấm tay bắt được nấu pê khum pi năm pi khai đọc mui đờ chết phẩm pê tớ đòn một quân phẩm muôn rồi chết sập phẩm bấy tớ đòn khai pi chết bừa bồn phải chấm mấy hôm nay có hóm ôi con sờ xê sa được phép đọc pi đòn đại miên chấm luôn sờ rốt pi rồi tầm púa muôn nâng luôn chia mình chia ở dọc quân tàu bờ cầm tay chào anh đi kia này ai cái xa nấu nông ở nấu đề cam và xong từ documentation ở đi cam bốn nữa mà chụp phục nhóm nông cơ sở cá bắt bông bông pro chợ sen đôi chia cá bắt bông ở phục tivi bắt bông một cô cơ sở trâu rong tuk về từ nhà đọc đại lãnh thông thiên đại mình ai rô ở vai màu địa bàn cuộc sai chốt cây cỏ, ô tì bưng, ô nè, ô anh ạ cốt, ô nè cướp rong, ô cá cướp rong cướp bảy giang, chấm nai cướp sa rubo chập sen, cướp sa cốt cướp sa bằng, nâng cốn, nâu sốt bằng cất đằng, cất tang tề, chăm kiến đích, thạc chập sen ở sạp thế, cứ cốt miên tục vitania rô vay tiền màn
chấm phu vật tế kiệt vinh ca bắt bóng chập sen chia đôi chia bắt bóng bánh nhập vườn muối mà nẹt này hai chiến vô rẽ bộ rõ muối chứ elite nẹt elite nẹt chấm rán chuyên đuôn chlát vây đo chân ám đàn bên chô ruông chấm này giang sạc căm nông ca quả sang sân công chiết nông chấm nôn sân công rẽ giống pin và bị chân ám một con và muôn nói hai sân phẩm muối đó là một quan phẩm muôn rồi hốc sắp phẩm bay. Nhóm xóm chún, lúc chờ khóm nâng ông sắp chúm, và xin hạ cáp nâu chi vợ và vật bằng bọc nhóm đôi tòa tàu, trô đôi tòa tàu. Cất cát nâu chân nằm một quan phẩm muôn rồi một phẩm phẩm muôn, nâu căm phụ chìa khóm. Hai bàn màu sạch xa nâu phẩm bánh rồi, bàn tự sạch xa nâu phẩm tế bà răng, nâu chân nằm một quan phẩm muôn rồi sai phẩm bay. Ban miền sinh nhà bạn hàng hàng ở xa xa bằng sẽ đi đi song islet hơi nâng bị bắt hàng chất xa cà rụ và sál diplôm de psychologie de psychopédagogie de l'université de Montpellier năm 1906 tàu chia hàm một phần phẩm muôn đôi hà phẩm may bia bạch thiên karya lai rốt mặt trái chef de cabinet au président du conseil rồi đầm nang ria phẩm bánh kia anu bạch thiên rốt sập hia chân nam bị một phần phẩm muôn đôi hà sập phẩm may tàu hốc sập kia rốt được lê kha đi cáp cơ xuống cọp rấm chân nam một phần phẩm muôn đôi hốc sập tàu hốc sập pi kia cơ kia mặt trái kia rốt mặt trái cơ xuống cọp sna cá pi hốc sấp pi từ hốc sấp buôn chia rót mặt trời bên cạ sấp cắm pi hốc sấp buôn từ hốc sấp vào nuôi chia bờ thiên ca gia lai sầm lạnh đặc sản nục promuk rót chef de cabinet de sầm lạnh sian nục chef de lita một quan và môi hốc sầm pel chia tê rót mặt trời của số cạ sấp cắm các biên đi chia cắm đừng xây tích cách pi một quan pi năm một quan hai và mây tàu hốc pi ruột bị hốc pi tàu hốc của muối cốt ban chụp chia tầm năng riêng pi ăn nặn cốt trên địa để Nippon cả sai tràn đôi chia reality Cambodian là depeche đi Cambodia le nationalist le sân công le Campuchia le sân công riêng dùng từ mặt sân công riêng dùng cốt chia bờ thiên để địa cả sai chấm nuôi nú chia bờ thiên sân công địa cả sai đó cho năm bờ hốc sập bay từ chất sấm các bạn biết luôn tàu bờ đây bờ đắng đòi xa miền ca cầm riêng cầm hai pi long non và pi chất pram chất sấm từ chất pram của chia rộn một trái từ tua một túc khang bờ pesca cam pi sai độ bờ rót tha bị đa rót tha bị ba nã c rum rút kiệt cam kia crom ca đặng nom độ bờ sầm lai chia nụ nào thứ hai ti đập bộ môn khai thnu sau này chất sấm các bạn từ lấp mộc tục với bờ tây vĩnh làm bay chui cò sang bờ tây nông niêm các trong chiệp ôn một ca được bỏ trở sen ca sầm lấp cốt đòi ăn miếng tục bảy thôi ăn miếng ca chưa chậm đất ở bờ mạng trong ban sài gòn ca pet crop ti gần lại tăng pi việt nam ban châu cần cặp campuchia sập su nhà đất lộn ruộng nâu chỉ mồi quất đất ban ruộng nâu chỉ miếng chỉ vết đôi chia yên quân sắc ký lục sao kim hồng lục general đông sầm ớt lục kim cuốn đất lộn ruộng nâu chỉ mồi quất nâu bằng tập bạch có ta thứ hai mũi cầm phong tập bạch tập cuốn miên lan zip mũi mọc hào quất tàu dọc tàu tại miền này là hiền xua tha dọc tàu nào thế xem tới dọc tàu thôi cá đâu đâu có xuống cá bò thế chỉ mua yên sợi cá bít năm mà buôn phẩm buôn đôi bảy sáu pi không ở cá lục yên sợi mọc bằng pin pc cá cam đâu bảy bò thế bà răng làm bay chun làm năng đo chun chun chiết pi than cá đâu sốc đâu không sốc không bán sông chúp lục yên sợi phía phía xa phía cả này lục trà xanh đại bạc luôn. Cất bán pháp châm thá
nấu bông tập bài cái chai kia bay bay phụ phụ tút phụ nền sắt hơi nhập phụ rốt cát cha hai cột ban prap thân đầu không lúc miên miên oi mà nè ông cá ban oi nè cam ma ba mình nhớ chung à savon úc savon từ tua khổ trâu nó tin lúc đó thằng ai muối được coi bắt nè phụ nè tút kia san mê tê vi thông mê tê vi nô rô đông phí sá muôn đông bắt văn phí lý bắt hô bắt phụ phụ mạng tướng kết cơ hào ảnh tổ tùa ảnh sá vón mà xô vía thá dục tập châm lạc châm cà lơ vấn tay mên tên cứ thá có vía dục vi chạm dù mà đạn nè xô mà phê mùi hay hay to mà tiết cơ thá à sa vón kia việc kia khăng vô mà đã vận túc nông cái lan bao nhiêu vón làm bay sẽ lập bao nhiêu vón cứ thả trong cõi bàn vô à sa vón nước tàu vô từ sa vón nước tàu này tàu sẽ lập vinh tam bay đó miền ba cắt luôn đó miền ca bắt tút mà đong muối đong muối cốt cả hào là sờ vón nó mà xuống thà tới dọc tàu na là việc thay dọc tàu chấm cá lớn cốt cả bán bị chuột bị kia ở phía dọc màu vinh to mốc cốt bán prap chấm tha sờ vón chia nhẹ nghe mắng bằng cốc túc nông oi sờ lắm bay bay nhập vườn rồi mốc muốn đằng Việt Nam chôl Campuchia mai có hóm bán chạm sờ vón dọc tàu sờ lắm bán nấu tìm anh chóc em xô mơ xin ná ôi xe la đầm bông bà ai xua nguồn chia hai đã vấy bàn chia quất ôi bình chia tàu bà chuột bình chia tàu đôi ôi xe lắm tớ cha sinh miên xe cầm nôm cung cuôn ở vấy nâng chìm ngồi khám mai có hóm tớ cận miên khâu hà vấy hai chung chóng xua lục kia xâm phón hai đã vấy bàn chia mai có hôm sầm lấp bao nhiêu vốn hiện nay hiện một chuỗi có sang vật tế cho propon cồn dục tàu sầm lấp bờ tam lục ông thông hơn nhận nippon sẹp hầu nhôm chưa mai có hôm say kriu mai có rú nhận một people bà răng đứng amrit đàn bán sầm không không bông tập bay miền chìm luôn pi rồi chất sầm pel nhận sôm ao cồn sau một con lục phú đại ban thà thì bài bọc bài lục ất của sam lái về phần tận năng rừng hai tục sau của bọc lục phú và vận tải nước sông bắt đầu từ lơ chấm nói tầm khăn muối đại lục phú châu là con ông nhị tệ vị thi này cứ thông một phốt về phần tận năng cả bắt bong pro đã bỏ lục phú chung một thà chạy xe hay lục phú ban riệp rọp tha miền ca sway rọ ca pật crop pê vê lia tằng ơ mần tha tí cái na tê rô hốt đọ knong sumnom rương ni chẹt sđai miền tằng 01 02 đụch nà chum sum tang sumnu pẹ pọn tằng nưng tha ca phía yiem sway rọ pọt miền hay nưng ban pọt miền khlas ompi sumnom rương ni tơ ban tơ phơ ơi lục phú đăng ở vây khá âm phí tùm nẹ tùm nông rồi bọc bóng bọc rồi bọc phú cháu xê nâng chìa mùi nâng rồi bọc mai cơ hòm nâng hai ta lục phú bàn đăng tế tham mưu là hai ấy đai quạt tờ bàn kê xùm lắp nâng khá nông rồi bọc nâng đời xa xa lạc mai cơ hòm xa lạc chìa nông chìa lạc mai cơ hòm châm bàn miên bò đà miên chìa đôi chia đức việt ban chia lai thả phục vụ nhóm rồi cục cái lãnh miền việt miền chỗ nào nào tua sài lãnh đứng cứ miền chỗ một trả xây nhá miền miền hai miền thằng group thọ tiền
tôi là đối ban này ปีปีปีថ្ងៃដល់6ខែខែខែសីហាឆ្នាំ1906ប្រមួនរយប្រមួនបានខ្ញុំដឹងថាវាដូចឈ្មោះបានខ្ញុំទៅរកឯកសារនៅក្នុងឯកសារនៅក្នុងនោះមានសារភាពគាត់ទាំងអស់មានទៅដល់200និងពណ៌ខ្ញុំបានសិក្សាមើលគឺថាខ្មែរក្រហមបន្ទោសគាត់ពីរឿងគាត់ គាត់ដូចថាគាត់មិនបានគិតគូពីបដិវត្តតាំងពីគាត់នៅរៀននៅមុងពេជ្រទាំងពីគាត់នៅនិស្សិតតមកទួតមកតទៀតគាត់បានទៅនៅសហការជាមួយព្រះបាទសីហនុសម្តេចសីហនុដល់ជាង10ឆ្នាំហើយមិនបានគិតគូពីបដិវត្តហើយចោលគាត់ថាគាត់ជាអ្នកធ្វើការអុយនៃអ្នកអ្នកអ្នកមានសំណាត់នៅខាងបារាំង ហើយនឹងកម្មខាងសេអាដែលគ្មានអ្វីជាព្រះតាំងទាំងអស់គឺចោតទៅទេមិនដឹងកម្មឯកក្រហមមានគំនុំគុំគួនយ៉ាងណាហើយហើយនេះបានខ្ញុំចង់សួរទៅអោយបើពរិយាណាមានអញ្ញាតសួរទៅនួនជានិងគៀបសំផនតើចាប់សេងបានធ្វើអីខុសខ្លះបានយកគាត់ទៅសម្រាប់ចោត bạn sâm ở quân lập phú trong sâm ca bình che âm pi tụm nẹt tụm nong robot bong pro robot lập phú chạy xén chim muôi nâng mê đắc ngon khmai cả hóm hay nâng sâm đặt xe nô rùm miên cào pi rót bạc hà tới thà tá quát tuôn để ti robot quát rồi viên quát chim muôi nâng mê đắc ngon khmai cả hóm នៅក្នុងសម័យនោះហើយនឹងសម្ដេចព្រះសីហនុតើលោកពូដឹងរឿងនឹងដែរឬទេចំពោះរឿងនេះខ្ញុំដឹងច្បាស់ពីពួកខ្ញុំតាមដានតាំងពីគាត់ចាញ់ពីស្រុកខ្មែរទៅស្រុកបារាំងពីឆ្នាំ1868 គាត់បានរៀននៅខាងដុកតារានៅអេសឡែននឹងតទៀតនៅសបនៅសបនៅប៉ារីពូពូគាត់ចាញ់ទៅនឹងដោយសារពួកខាងស្ដាំវាឆ្នះឆ្នោតវាគាត់នៅអត់បានវាទៅស្រាប់គាត់ដែរកាលនោះបានស៊ីនុគាត់ប្រាប់ឲ្យថាទៅនៅសុខរង្សិនទៅដល់ចាប់ពីបានរដ្ឋាភិបាល1970 សម្ដេចបានអោយសម្ដេចប៉ែននុតហៅគាត់ពីមុងពេជ្រមកវិញបានមកវិញមកជួយរៀបចំការតស៊ូជាមួយនឹងលងនលពេលនោះជ័យជំនះខ្មែរក្រហមគឺថាគាត់បានជួបានចូលរួមចំណែកច្រើនដែរពូពោះគាត់ជាអ្នកទៅតស៊ូទៅជាបេសកកម្មទៅប្រទេសទៅអាមេរិកឡាទីនទៅអាហ្វ្រិកទៅគ្រប់ស្រុក ដើម្បីឲ្យគេជួយគ្រប់គ្រងខាងការតស៊ូរបស់សម្ដេចហើយនឹងការទទួលស្គាល់នៅសហប្រជាជាតិហើយនេះគាត់បានចូលរួមចំណែកច្រើនក្នុងការជ័យជំនះរបស់ខ្មែរក្រហមប៉ុន្តែមកគណៈមានអ្នកយល់ទាំងអស់ដែលអ្វីបានខ្មែរក្រហមសម្រាប់អ្នកចេះដឹងទាំងអស់គឺថាអ្នកនៅទៅសួរដល់លើកនឹងឲ្យខាងខ្មែរក្រហមកំបានឆ្លើយឲ្យតបឲ្យបានច្បាស់លាស់តើ ហើយដើម្បីបានសម្លាប់ពួកអ្នកចេះនិងគ្នាគ្មានគ្មានអ្វីសោះមានតែមានតែដឹងសូមអភ័យទោសយកមកសម្លាប់ គឺខ្មែរក្រហមពេលនោះគ្មានដឹងតម្លៃតើដើម្បីធ្វើរៀនសូត្រខាងអង្គជំនឿឬខាងអីហ្នឹងតើតម្លៃប្រមាណគឺខ្មែរក្រហមអត់មានដឹងតម្លៃហ្នឹងសោះយកទំសិលលោកប្រសាទរៀបរាប់រយអ្នកសូមអរគុណ បាទសូមអរគុណលោកពូ
Tất nhiên mà chờ tăng xung nua ta lập bù và thay em tiết bàn thế rồi gọi lập bù trời ca xung ra sẵn. Bàn ạ khôn. Ta lập bù miên bàn đăng ổng bì thả tá lục chạy xếng quạt miên cùng nôm nâng mê đặc nôm khmai cả hòm na muối nâng rư có miên tùm nô ở vầy muối tên nâng cả đặc nôm rồi bọc kê nâng nông rồi bọp nụ đại rồi thế. Chặt xanh cất ban cả cất nấu sừng công viên giống cất ban cả cất căn kia áp kẹt lịch hạt cá cất ban cất mình đã thuê vay đằng bờ chăng nước mai có hòm thế nông cất sát cất là nuôi để bay cất chặt xe cà phê kêu sừng phòn hun nấm hun yến nấu bê đại kẹt cả nam dân ca chót bạc căn cất ăn việc miên phô miên phong đầm mong cứ miên bù thán hai ní chặt xén để chỉ khmien ấy đừng xóm mai có hóm thế bờ sông mai có hóm các bạn chặt xén ở đại bạ ở mao chuối nó tăng pì năm một quân một muôn đội hạ chặt sập rắm chào côn chào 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 côn chào một quân mao chuối buộc mai có hóm chuối sầm đáy nằm bay bàn chơi chìm nhá nấu thứ hai đập bầm pel khai này mấy xa năm một quân muốn đổi chất sắp răm xong một quân bạn xong một quân là vốn xong xong đọc sang này xong nê rồi bỏ lập bù mũi đài sạch xê nó khăn ông biệt bản đấng sạch xê tha bọn pro chạy xê cứ chìm một nút lát hai bộ cái prom tàng miên smart phep quát chiên nẹt miên cụm nứt chườn lươn chiên nẹt snai hà chiết hai ban sầm rách chất trôi bầm ráo prate chiết quát chiên manu đai sờ lan yết tị thò mình cua ná bong prok nhóm một slap tổ tê ắt pro giao chào pro pon côn cua xá chôn một chuối tại bài trời sầm lạp chào mình cua ná quật trời bàn slap prom tiếng pa nhu vón đợt tây tiết slap dạng vệt nề chôm đọt sòng nực nồng chôm đọt nhí chôm trăng xuôi lụp thà tá lụp trăng bằng hai phiệp chư chập rồi bỏ lụp dạng mấy bàn lụp nề dây tháp manu lõ manu sàn chư lụt thom manu sàn chư tây chiết trở ban kỳ cặp sầm lập nhóm miền miền dự báo đôi to tấu cứ tha chặt xanh và hai kỳ chân nén phụ mai có hóm cứ tha về chân nén quát tăng pì quân mình men chỉ công mình đi và xóa sọt san thế bình thì cứ cứ chuyển nhẹ progressist cứ nhẹ chuyển lớn mà men cho chuyện này cái nó là đích cái bệnh đăng đấy cái viên đầu chuyện này còn sẽ còn cái đầu cần đầu nghiền đầu cái lúc bị chia ai còn chuyện này là đầu cái chuyện non nó trong năm này học sắp nâng tàu vì học sắp tàu học sắp prạ còn bay nó cứ cần là bay chứ mà cần cứ thả chứng ban sắm này vô tàu thơ vô tàu prạ cả mà men sắm này cho đi chào xe ấy chào xe cái miền là cái miền ấy bà ti cái miền ấy na say ấy tôi nói thế cứ thở cốt đôi xa cất chuyện nhẹ và cái không chìm non con cứ muốn thì con mũi được và cái những cái không chìm non đừng mau bị sốc và đang chìm non không nhớ cả tôi liên bị sai sắp mà nói ha sắp phải lên cất miền quân mình cất khăn nhiều bãi cất và cái những cái hãy đi ban cất chọn nấu thơ gọi mình đây là hốt đọc cho năm hỏi cất ban thơ ca chết ăn chui chết ăn đôi giờ định bên dưới những càng càng sách xa dịch ca khang sẽ những cái chất cất bậc cao này sẽ là làm bay bằng hạt người lên phụ professor phụ này phụ sa cha hay quật khang cả cái nấu cả sự cam các bạn thưa cái ca chiến quật thưa ban chiến á quật tưởng phụ còn nuôi cất ca to su chỉ mua sắm lại phụ cả là bị gặp muôn mông sắm lại nấu chung vinh sắm lại sẽ là phụ bạc đại phum phụ phêu đô
ដល់គាត់មកគាត់បានជំរះខ្លះជួបខ្លះប៉ុន្តែប្រមាណមិនមែនស្រួលប្រមាណគាត់តស៊ូដើម្បីសង្គមខ្មែរមិនមែនជាដើម្បីជាគាត់យើងបានគាត់គេស្រឡាញ់គាត់ណាចំនួនគឺគាត់មានឈ្មោះល្បីគាត់ជាអ្នកស្នេហាជាតិមួយបញ្ញវន្តមួយដែលពិបាករកពិបាករកក្នុងចំនួនគាត់នឹងដូចគាត់អត់មានវាមានតែគាត់ជាអ្នកគាត់ជួយទាំងអស់ ពួកខ្មែរក្រហមនឹងក៏ជួយដែរជួយដោយការសបកកាត់ធ្វើណែរដ្ឋមន្ត្រីក៏ជួយភៀសសំផនឲ្យមកធ្វើចំណាខាងណែរកម្មពិនពួកខាងស្ដាំវាមិនសប្បាយចិត្តបានភៀសសំផនក៏នៅគាត់បានហើយនេះគាត់មិនមែនជាអ្នកអីចង់បានលុបលុនប្រមាណទេពួកគាត់ចាំមកពីកម្ពុជាក្រោមមកខ្ញុំជាគ្រួសារអ្នកណែស្រ័យមិនមែនគ្រួសារអ្នកមានអីណាទេ ប៉ុន្តែអ្នកមកបណ្ដោះបណ្ដាលទាំងខ្ញុំជាមិនដឹងគុណគាត់នឹងដើម្បីសងគុណគាត់ពួកគាត់បើខ្ញុំគ្មានគាត់ខ្ញុំទៅធ្វើស្រែណាទៅធ្វើស្រែនៅសុយួនណានៅកម្ពុជាក្រោមប៉ុន្តែខ្ញុំបានក៏បានអោយខំរៀនបន្តទៅអោយរៀនដល់សុបរាំងហើយប្អូនមួយទៀតក៏អោយបានទៅបានបន្តអោយទៅទៅរៀននៅសុបរាំងដែរសូមអរគុណ បាទខ្ញុំសូមសួរសំណួរមួយចុងក្រោយហើយបើសេះសល់សូមទុកឲ្យដៃគូខ្ញុំគាត់បន្ថែមលោកគឺថាតើលោកពូចង់ឲ្យមេដឹកនាំខ្មែរក្រហមដែលជាជនត្រូវចោទទាំងអស់ដែលមាននៅក្នុងសំណុំរឿងនេះទទួលខុសត្រូវយ៉ាងដូចម្តេចចំពោះការទុកសោកឈឺចាប់វេទនាខាងផ្លូវចិត្តរបស់លោកពូ ចំពោះខ្ញុំខ្ញុំថាណែខ្មែរក្រហមវាខ្មែរក្រហមបានវាស្លាប់អស់លែងជួងសេរីក៏ទៅស្លាប់ទៅប្រមាណនឹងគឺនៅតែពីរនាក់ហើយគាត់មិនព្រមឆ្លើយទៀតគឺប្របាក់នឹងប៉ុន្តែគាត់ទទួលខុសត្រូវទាំងអស់អ្វីដែលទទួលខុសត្រូវនឹងក្នុងសង្គមខ្មែរនឹងគោលខ្មែរមួយចិត្តលាយទៅដល់ទៅបោះពួកគាត់ចិត្តលាយដល់ទី2គឺថាសង្គមខ្មែរវាបែកបាក់ធ្វើអ្នកក្រទៅមានអ្នកមានទៅក្រ ក៏លោកលេងម៉ែងដែរនោះបានហើយនឹងគាត់ខ្មែរក្រហមបានទទួលខុសត្រូវចំពោះចាននោះក្នុងប្រមាណឆ្នាំនឹង3ឆ្នាំប្រមាណខែនឹងបានហើយនេះត្រូវឲ្យលោកលួនជានឹងមកសារភាពនឹងលោកភៀវសំផនតើហេតុអ្វីបានជាកាប់សម្លាប់ពួកនៃពួកបញ្ញវន្តដែលគ្មានអី តស៊ូគ្មានអីទាំងអស់មកយកទៅសម្លាប់នៅក្នុងបឹងតបែកនោះគឺថាដោយចោតប្រទេសធម្មតាថាថានេះឆាងជុះប៉ុន្តែគ្នាគ្មានអីអ្វីជានេះទេបាទជាដុំកំភួនហើយនេះជាអ្នកពីរអ្នកនឹងនៅសល់នោះគឺទទួលខុសត្រូវទាំងអស់សូមអរគុណលោកមិត្តវិដាមនឹងរដ្ឋបាលវិនិច្ឆ័យលោកអស់ពេលហើយ ឥឡូវដល់ពេលសម្រាប់ហើយអង្គជំនះបកកសម្រាប់ឱកាសសម្រាប់15 ថ្ងៃចាប់ពីនេះតទៅសូមអញ្ជើញ